Progres perbaikan jalan titian di Gang Gusti Galuh, Kelurahan Surgi Mufti, Banjarmasin Utara, mengalami berbagai kendala dalam pengerjaannya. Selain adanya warga nang berlalu lalang wayah pengerjaan proyek jalan titian, kendala lainnya adalah pengaruh pasang surut banyu Sungai Martapura, sehingga mengganggu pengerjaan pemasangan tiang pancang. Progres perbaikan jalan titian di Gang Gusti Galuh, Kelurahan Surgi Mufti, Banjarmasin Utara, mengalami berbagai kendala dalam pengerjaannya. Selain adanya warga nang berlalu lalang wayah pengerjaan proyek jalan titian, kendala lainnya adalah pengaruh pasang surut banyu Sungai Martapura, sehingga mengganggu pengerjaan pemasangan tiang pancang. Ini dipadahkan Hendra, salah seorang pembantu pengawas proyek perbaikan jalan titian, wayah takuni Prima TV tengah hari Kamis, 10 Oktober 2024. Hendra menyatakan pihaknya sudah memberikan teguran agar warga kada melintas di kawasan pengerjaan jalan titian supaya kada terjadi hal nang kada diinginkan. Namun masih ada sebagian warga nang tetap melintas di area proyek tersebut. Bang, ini kayak apa nih, Bang? Saat ini pengerjaan apa nih, titian Gusti Galuh lah, Bang, namanya. Nah, sudah berapa persen nih, Bang, kalau dilihat-lihat nih, Bang? Kalau dilihat sudah hampir di atas 50% lebih. Jadi, soalnya pekerjaan udah tinggal menyambung lagi. Nggih. Bang, ini kan target di awal Desember sudah selesai nih, Bang. Nah, mungkin dengan kondisi yang seperti ini nih, menurut pian akan tercapai aja kah target itu atau kayak apa, atau ada kendala nih, Bang, mungkin, Bang? Bisa selesai sesuai target lah. Insya Allah tercapai. Untuk kendala mungkin di pekerjaan, soalnya untuk ini kan posisinya di daerah sungai, pinggiran sungai, banyu terkadang bisa pasang, bisa surut. Nah, itu bisa mengganggu kendala dan ini adalah jalur ini orang lewat mau ke pasar, warga lah, Bang. Iya, orang lebih banyak motong jalan sini daripada jalan depan gitu. Oke. Kada bisa ditutup kah, Bang? Sudah ditutup, jadi ya itulah yang menghambat pekerjaan itu aja. Norjalea, salah seorang warga, menyatakan sejak jalan titian ambruk, warga kesulitan melintasi kawasan tersebut karena merupakan jalan alternatif satu-satunya untuk menuju ke pasar. Sudah kada berjualan nih, Cil? Mana 6 bulan nih. 6 bulanan. Nggih. Semenjak yang jalan rusak lah. Oh, inggih. Cil, tapi pian selaku warga sini kayak apa, senang aja lah akhirnya nih titian dibaiki nih setelah bertahun-tahun. Senang lah, senang banar. Inggih. Supaya nyaman, urang jarahan nyaman. Orang berjualan nyaman. Maka seorang berjualan di sini nyaman urang lewat nah. Salah sana anu ini kada kawa Berjualan aja banar. Sunyi, inggih, selawas yang rusak semalam. Rusak nih. Nggih. Jualan apa pian rancak, Cil? Gorengan. Gorengan. Jadi orang bilanya yang dari sungai hendak naik tuh singgah warung pian gitu lah. Ya, urang jarahan singgah. Nggih. Ini kada kawa paksa ke pasar dibawa bejaja. Inggih. Dibawa bejaja menyanga di rumah. Harapannya lakas tungtung nih, Cil lah, gawiannya nih, Cil lah. Mudahannya pang lakas tuntung, nah. Ini berarti kena warung pian misalnya dibongkar kada apa-apa, Cil lah. Hah? Misalnya dibongkar gasan meanui nih warung pian nih. Kada apa-apa, kena mah tuntung jalanan. Hanyar dianu lah, inggih. Hanyar kawa diulah pulang lah. Inggih. Kayak apa caranya, biar bahalus sedikit kada apa-apa. Asal penting kawa berjualan. Nahap ja urang lah. Inggih. Asal jalanan dulu tuntungakan. Inggih. Hanyar kawa warung nih dibangun. Inggih. Progres pengerjaan jalan titian Gang Gusti Galuh, Kelurahan Surgi Mufti, Banjarmasin Utara, sudah hampir 65% nang sesuai target selesai Desember 2024 mendatang.